and the clock has started. Yes, sir. Reading you loud and clear. Cardiac arrest down here too, Pete. There wasn't any time for that up here.
feel fine. Capsule is turning around. Roger, wheel stop, Discovery. Welcome back. A great ending to the new beginning. Bravo. Et bien voilà, ici se termine le spectacle du feu d'artifice de ce 14 juillet 2019. Musicalement, je suis sous coup d'émotion. Voilà, c'est superbe. Bravo à notre mairie pour ce superbe spectacle. Bravo à notre artificier. Je vais vous souhaiter une très bonne soirée et je vais juste vous dire, vive la France. Bisous, à bientôt.